Толькі за 10 месяцаў гэтага года ў Беларусі ў дарожна-транспартных здарэннях ужо загінулі 334 чалавекі і, што асабліва трывожна, сярод іх нямала і дзяцей. Сумная статыстыка. Только за последние сутки у нас погибли два пешехода, которые один сидел на проезжей части, а второй двигался посередине проезжей части. Я, если честно говоря, даже не предполагаю, что еще необходимо сделать для того, чтобы перестали гибнуть люди на дорогах Брестской области. В этом году у нас ситуация очень тяжелая. На сегодняшний момент счетчик смерти насчитывает 60 человеческих жизней, из которых 5 – это дети. Мерапрыемствы прайшлі на плошчы Леніна ў Брэсце. Лампадкі як сімвал памяці аб тых, каго ўжо няма разам з намі, і зварот да ўсіх удзельнікаў дарожнага руху быць заўсёды уважлівымі, каб такіх трагедый было як мага менш. Да ўдзелу ў акцыі маглі далучыцца ўсе жадаючыя. Сярод іх быў святар праваслаўнай царквы, які палічыў сваім абавязкам паўдзельнічаць у гэтым мерапрыемстве. Церковь всегда присоединяется, церковь всегда рядом в тот момент, когда в самом деле нужна от нас помощь. И поэтому мы всегда напоминаем, мы всегда просим, чтобы родители, чтобы сами взрослые напоминали и всегда являлись примером того, что правила нужно соблюдать, потому что правила, как всегда говорят, они написаны кровью. И хочется, чтобы каждый год становилось все этих аварий и бед все меньше и меньше. Падобныя акцыі таксама прайшлі і ў іншых рэгіёнах Беларусі. Юрый Печур, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».